De qui est-il question quand il est question de moi? Qui est-ce moi? Voulez-vous que je parle de moi? Moi. Qui? De qui est-il question? Quand il est question de moi, qui est ce moi? Voulez-vous que je parle de moi? Moi. Qui? De qui est-il question quand il est question de moi? Qui est ce moi? Voulez-vous que je vous parle de moi? Voulez-vous que je parle de moi? Moi. Qui? De qui est-il question quand il est question de moi? Qui est ce moi? Qui est ce moi? Qui est ce moi? Qui est ce moi? Voulez-vous que je parle de moi? Moi qui? Les mots pourris sur le papier,
Les yeux des femmes se refroidissent. Adieu au lendemain. Statu quo. Car il enterre à Paris. Quelque chose en moi me ronge. Je fume trop. Je bois trop. Je meurs trop lentement. Les pauvres. De brouillard se déchire devant mes yeux et laisse apparaître un grand immeuble qui surgit solitaire dans un paysage plat. 20 étages dans lesquels des hommes bourdonnent derrière des fenêtres sans rideaux, sur des balcons et des terrasses, sur le toit plat. Le pressentiment, ou est-ce déjà une certitude que je n'aurai plus de part à cette vie? La douleur déchirante avec laquelle mon corps affamé de sommeil longtemps encore. Il crut marcher à travers la forêt. Dans l'abrutissement causé par le vent chaud qui semblait souffler de tous côtés et faisait bouger les arbres comme des serpents, etc., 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 etc. La forêt semblait s'intéresser même à son pas, jusqu'à ce qu'elle eusse mesuré de la tête aux pieds.
et dérobe le monde extérieur à ma vue. À ma vue. À ma vue. Pourquoi ne pas m'arrêter ? Au lieu de fatiguer mes jambes, pourquoi ne pas m'asseoir pour me reposer ? La hotte contre mon ventre et dans mes bras. Pourquoi ne pas m'étendre pour dormir un peu ? La hotte sur la poitrine. Il me suffisait d'étendre les bras portés par l'air comme un ange. Il n'a plus de place dans mes rêves depuis que je l'ai tué. Trois fois. Rêve. Rêve. Je monte trois fois dans une vieille maison traversée par des arbres. Trois fois. Les murs éclatés. Trois fois. Et maintenus par des arbres. Trois fois. Un escalier au-dessus duquel une femme géante, au sein énorme, bras et jambes largement écartés, trois fois, et pendue à des cordes. Peut-être aussi se tient-elle sans attache dans cette position, en suspens, au-dessus de moi, les cuisses immense, ouverte comme un ciseau dans lequel je pénètre davantage à chaque marche. La noire toison broussailleuse, la crudité des lèvres. La trace des ongles
l'homme sur la femme, sur l'enfant. Les chants brisés, la chorale des mitrailleuses, chant des cordes vocales tranchées, de Marsyas contre Apollon, dans la carrière des peuples, la chair des instruments. Monte sans marteau ni clou, inouï, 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 inouï. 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 Sous la berce de fiente. Dans la peau de calcaire. Sous la berce de fiente. Dans la peau de calcaire. Sous la berce de fiente. Dans la peau de calcaire. Sous la verse de chiant. Dans la peau de calque. Sous la verse.